Bini gua kagak ada nih. Pulang mancing enak bener nih makan. Gua makan dulu ah. Bujuk bang, kemana lapar bener bang? Dari mana lu bang? Nah, nasi sepiring mentung abis lu habisin semuanya. Enak banget lu hidup lu bang. Pulang mancing gua. Lapar bener ini kayaknya. Dapat ikannya lu? Kagak. Bujuk bang, lu mancing doang kagak bolehan acan-acan lu bang. Bener-bener lu jadi laki lu ya bang, habisin nasi gua doang. Lu bagi duit kagak sama gua. Apa sih emang? Enak banget hidup lu bang. Lemesnya bini gua. Orang lagi lapar. Udah ah, yang penting gua makan. Udah. Pedes benar ini. Ada nasi tuh. Bajir ini kalau kagak dimakan. Bang, kagak ada orang ini. Enak bener nih. Bujuk gedang orkes, nasi gua pakai dimakan. Ini nasi lu bang. Iya, pakai kemana habis lagi. Gua gantiin ya sama nasi padang. Yaudah kita sana cepetan beliin. Bagi gua air bang, seret banget ini. Minta lagi. Oh. Biar ubun-ubun lo kagak pedas. Cepetan sana beliin. Jatah amat lu jadi abang ipar. Enak aja lo. Nasi gua pakai habis. Beliin sana cepetan. Gua tungguin. Habis lagi. Ngeselinnya bocah. Sayang banget ada ipar gua. Lah, mana nanggung makan. Bang Kadut gimana beli nasi padang ini? Gua gak punya duit. Kerjain aja nih. Tadi pala berguyur. Lah, lapar bener lo mana bang lo? Nasi apa habis begitu sepiring mentung? Makan dari mana? Kalau nasinya dihabisin sama adek lu? Ya lagi lo jadi orang on banget. Nasi depan mata pakai habis, pakai gak ketahuan siapa yang makan. Oh iya beli jangan makan lagi lu ya, awas lu ya. Lu mah tenang aja. Mot lagi beli nasi padang lo buat gua. Ah, masa sih bang? Bener lo bang? Bener Bang, lah. bang, bang ya. Bang, ya. Ah, abang kan masih kan digesek mulu bang, emangnya. Ya bang ya. Lah. Bang, makanya itu marah-marah mulu sama abang. Ya bang Ya, ya. lu mah tenang aja, ntar kalau dateng. Awas ya bang ya. Iya. Abang ganteng dah. Bang, ya. Iya. Asik. Si Kemot kemana ini bocah lama bener. Nah, aku lagi lapar banget. Mana bocah ya? Bang, woi, mana nasi padangnya? Apa sih lu? Goro aja tadi kalau jangan-jangan lu tadi nasi makan lu semuanya habisin ya. Lu orang percaya bener sama laki. Ah, goro aja lu mah jadi orang. Mana Mana lo? gua lapar Beliin banget. aja si Kemot. Ah, goro mulu lu mah sama gua. Lagi dibungkusin kali sama dia. Tahu amat. Ah. Percaya bener sama laki, heran dah. Kita digodoh-godohin mulu jadi bini. Bangatan banget jadi orang. Dari dulu sampai sekarang kita digodoh-godohin sama abang. Bangatan banget abang jadi laki dah. Rasain lu. Makan nih tai gua. Plastik mana ya? Lu rasain nih Bang Kadut. Makan tai gua. Lu makan nih Bang Kadut, ayo gua. Rasain dah. Ilah nangis mulu ngapa sih? Sabar apa? Ntar kamu datang bawa nasi padang. Ilah, mengapa sih begitu? No, si Kemoto, no, si Kemoto. Wah, sini, cepetan apa bawa nasi padangnya? Maaf. Mana nasinya? Sini buruan ah. Sini ya. Buat gua bang ya. Oh, jangan, itu nasi Bang Kadut. Ah, boleh apa sih? Duit aja dong. Ya, kok. Jangan. Punya bakal punya gua juga. Kok gua kan polu. Ini buat Bang Kadut kok. Ah, udah. Abang lu semancing aja sono. Ah, abang lu semancing aja kita. Nggak doyan mancing. Hah? Kapan lagi makan nasi padang? Apa? Ada rendangnya. Lumayan. Enak. Ya enak lah bang. Saya bisa berubah jadi nasi padang. Ngapa lu ngeliatin aja lu pengen kali? Gua aja belum dapet. Abang tiap hari kita kasih seri mulu sama tempe, makanya kita marah-marah mulu bang. Nasi padang enak, bang mau? Bagi apa dikit? Makanya, Coba dah bagi dah. Apa lama? Ah, Bagi dikit. gua aneh mancing aja gua. Belum makan ini. Bodo amat. Buset deh ah. Ilah sombong amat ya kan. Enak. Ya enak lah bang. Abang tiap hari kita kasih seri mulu sama tempe, makanya kita marah-marah mulu bang. Aduh, lu kalau jalan pakai mata, Mot. Lu jalan meleng aja. Minggir lu. Kenapa sih lu sama aja ah? Tinggalin gua, Neng. Lah minum ada bang lemat. Ah, makan itu sana. Ya, dari mana saya? Punya bini begini amat. Sampai bang, aduh aja lu bang. Boleh makan enak juga. Berapa? Karena ini kok kan boleh makan enak gua. Lu mah, bang Sabas tidak makan enak kan nggak Ya boleh. dah. Makan dah makan. Habisin. Ini, makan tuh. Dah. Baik kelapa rumahnya, ini makan enak juga. Nih. Udah dah, lu mah begitu mulu tiap tahun sama gua. Kagak ada senang-senangnya hati lu. Iya nih. Udah, ah, makan dah lu, habisin. Nih. Amin gua. Ah. Gua minum aus, bas, lu. Enak nih makan nasi padang. Apaan nih? Kok berubah isinya? Kayak tai nih. Tai ini mah. Baunya. Lu ngapain, Dok? Ini Mot, tadi kan gue beli nasi padang, kok bentuknya jadi begini? Pisang goreng itu. Tai ini mah. Bukan pisang, coba apa lu jajalin. Tai Mot nih ya, gue jajalin. Itu mah tai gua, Dok. Jalan terus Mot. Tai. Tai tai ini mah.